Hello，大家好。OK，咁樣咧就而家我哋嚟到呢個就係 Unsteel 嘅 Lake Park。咁樣咧，雖然個地方唔係好細，亦都唔係好大，中等啦。咁樣咧就我哋呢度做一個試飛。咁啊試飛乜嘢咧？試飛我哋嘅呢個 DJI Neo 啦。依家我就係 connect 緊。OK，connect 緊，係啦。OK，start。所以咧，我哋打一個 mode 咧，就係我哋要 take off 嗰個放喺個 palm 嗰度。OK，所以我哋行遠啲，我哋行遠啲。OK，so that 呢個地方，不如我哋去操場好嘛？OK，咁樣咧就我哋咧就 follow。而家第一個 mode 咧就係 follow mode。嘅咁個 follow mode 咧，我哋就要有一個 control。OK，so 我要去點樣去做呢個 setting 咧？去 follow。OK，然之後我哋就去做呢個 setting。OK。OK，而家我哋咧就去 follow，咁樣咧就係咁樣噶啦。你打下先啊，撳3秒。track 我自己上啦。OK，咁樣咧，呢個就係低噶啦。佢跟我行 ，come on 你。Follow you。OK，yes，呢個咧就係 follow mode。喂，你跑遠啲，跑快啲。OK，咁我停啦嚇，停咧就點樣咧？手掌，係啦，就係咁簡單啦。Again，later I'll let you try。咁我而家咧，我要係 drone 咧就係佢可以喺 control 嗰度 ，OK 做 setting。OK， 我要再高少少，就係4 meter 嘅高度啦。OK。OK， 咁樣咧，而家咧就已經係 setting 咗啦。所以我要撳3秒。2、1，高啲。係啦 ，Go。OK，so 呢個 drone 咧就係我一路行，佢就一路退。係啦。咁我行 backward 嘅。OK， 再翻嚟，嚟啦，跟我嚟啦。later。OK， 咁樣咧我就試第3個啦，就係 setting 咧就係 circle。circle 咧就係我哋可以企喺一個地方，佢就會幫我哋旋轉啊。OK， 我就喺呢度啦嚇。6 meter 高啦。OK。
Okay, circle. 6 meters. 6 meters circles. 2, 1. OK， 佢就幫我哋轉㗎啦。拜拜。I want to try。我就係可以企定定，佢就幫我喺度旋轉緊。咁樣佢幫我旋轉過一個地方，就係分我嘅 point 嗰陣時咧，佢就會停㗎啦。Come on, come back to me. OK， 就係咁啦。I want to try。入。I want to try。OK，so 而家咧我哋就去 rocket。rocket 咧就係佢會飛上天空 ，OK， 照落嚟嘅。咁樣我去到10 meters。I want to press。I want to press。I want to press。OK。I want to press。I want to press。I want to press。OK， 我去 rocket。OK， 咁樣我就去撳翻3 seconds。10 meters。Rocket。3、2、1。Go。Hello。咁樣咧，當個 aircraft 呢個 new 咧飛嗰陣時咧，呢個咧就係已經係幫我哋 recording 咗噶啦。OK，hi。Jump， 一 jump。OK， 落翻嚟。Yeah, it's coming down now. 係咪好神奇咧 I want to try。You want to try? Yeah。Later, okay? Come on. Come on here。Here。Ready here。Come here。拍攝完咧，佢就會拍攝完咧，佢就會落噶啦。OK。咁樣呢個 spotlight 咧 ，OK，spotlight 咧就係佢唔會走嚟走去，佢唔會飛嚟飛去，佢就會到一個 certain limit 咧 ，OK， 佢就會定住，佢係跟住我行，但係佢唔會飛，佢唔會跟住行嘅 ，OK， 佢會飛起，但係佢會跟住行嘅 ，OK。I want to press。I want to press。I want to press。Spotlight。Spotlight。3。Unable to take off. Aircraft in motion。Spotlight。3、2、1。OK。Follow me。Follow me。No, it won't go, OK。So 嗰個 camera 咧，佢就喺度係一直照住我嘅，我就係成為個焦點 ，OK。So 佢就係唔會跟住我行前啊、行後啊，係唔會嘅。佢就係飛定一個地方。咁我而家咧，我就要攞翻去啦。OK。OK， 咁樣有一個咧係好爽玩嘅，但係我覺得我去4 meter 比較好啲。咁樣嘅呢個咧就係係啦，係 custom 嘅 custom 咧就係佢可以嘅 legal distance 咧係要 closer、要 medium 啊或者要 far， 所以我話 medium 好啲 ，high 好啲。OK。咁最尾嗰個咧，呢個咧先至係最好玩嘅。Okay, let's go.
咁樣咧，佢已經係成為咗我嘅私人攝影師啊！咁樣個私人攝影師咧，就係我去邊，佢就去邊，係咪啊？Let's have a walk, shall? 咁就算而家咧，呢個小朋友咧喺度同我一齊行都好咧，但係個焦點咧仲係我嚟嘅，而唔係佢。可以睇到芙蓉嘅 highway 邊係點樣嘅。OK， 嚟啦，又安全哦，所以呢個 DJI Neo 咧係適合我哋每一個玩嘅。哦，就算你係新手，你好驚佢點樣控制，有啲障礙都好咧，咁我呢個咧都係最好嘅。你去點樣去操控做 Vlog 都得嘅，但係呢個 Vlog 咧，我仲未研究到啦。但係我希望我可以研究到之後咧，我再上多一個片好嘛？OK， 我哋下次再見啦，拜拜。